Ntawm ces nyob zoo neb tsoom peb tsoom phooj ywg Hmoob nyob txhua txhua rau qhov chaw, tsis hais nyob Nplog teb, nyob Nyab Laj teb, nyob txhua txhua lub teb chaws no yom, los yog lub ntiaj teb no. Hnub no ces kuv thaij me ntsis sij hawm thiab yom, kuv kuj tsis yog tus neeg paub paub thiab, yog tib tug neeg phaj ma das thiab xwb yom, yeej kom puv puab kuj tsis puv npaum cas thiab. Tab sis xam li kuv xav thiab pom li kuv pom ces kuv muab peb lu lus los tham qhia rau peb tsoom kwv tij phooj ywg los tham peb sawv daws mloog ua kev kawm los yog ua kev sib qhia yom, sib paub, txawm kuv paub nej qhia kuv, kuv tsis paub nej qhia kuv, nej paub los kuv ib nyuag paub zog los kuv tau qhia peb Hmoob ib yam nkaus xwb, peb Hmoob tsawg tsawg ces peb Hmoob sib sib hlub na yom. Ces xav li kuv xav ces kuv muab peb lo lus yuav los tham rau peb tsoom Hmoob kwv tij Hmoob mloog ua si los yog ua kev lom zem los yog ua kev kawm mus rau yus siv rau yus lub neej os tsoom kwv tij. Ces ua ntej no ntais qhov thib ib hnub no kuv yuav tham qhia rau peb tsoom phooj ywg ces kuv tham txog qhov hais tias peb cov niam txiv na yom, muaj peb muaj ntau khub niam txiv ces tsis hais yav tas lawm kuj tsis muaj thiab tsoom phooj ywg na. Tab sis tau muaj plaub tsib lub xyoo los rau zaum no ces muaj ntau ntau yam kawg na yom, ces peb cov niam cov txiv los yog peb tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus sib nrauj sib tso ces me tub me nyuam ua ntsuag tag ces kuv pom ces kuv yeej pab hlub me tub me nyuam kawg. Ces hnub no kuv thiaj los tham peb lo lus tso rau ua saum cua no peb tsoom kwv tij Hmoob nej tau mloog mus yom, tau mloog los tau siv mus rau yus lub neej os. Qhov thib ob ces kuv tham ntawm cov niam tsev thiab yom, ib pliag kuv mam tham na yom. Ces kuv tham qhov thib ib ua ntej, ces qhov thib ib kuv tham no ces kuv yuav tham rau peb cov txiv tsev os na yom, los yog cov txiv neej nyob qhov twg los xij peem, txawm nyob lub teb chaws twg los xij peem na yom. Nej nco ntsoov hais tias yus lub neej yuav khov thiab tsis khov, yuav puas tsuaj ces yuav puas tsuaj ntawm yus txiv neej ob sab tes xwb na tsoom phooj ywg. Ho tsis yog puas tsuaj ntawm yus tus poj niam sab tes na, yuav ruaj ces ruaj ntawm yus sab tes, ho yuav puas tsuaj ces puas tsuaj ntawm yus sab tes xwb na, puas tsuaj ntawm yus sab tes. Qhov no kuv yuav muab hais muaj muaj meej hais tias, thaum kuv hais tias puas tsuaj ntawm yus sab tes na yom, ces luag tej laus yeej piv txoj lus hais tias tso zis tuav rawv ces hais lus tom niag nkawd na yom. Es nej ntsia poj niam seb poj niam tso zis puas tuav rawv na yom. Qhov kuv hais no kuv hais qhov muaj muaj meej hais tias peb Hmoob piv txoj lus hais li ntawd na yom. Ces nej nco ntsoov li ntawd na, nej tus poj niam thiab nej ua neej zoo ces yog nej txawj coj, ua neej tsis zoo ces nej tsis txawj coj. Ces kuv hais txog tej no, ces kuv hais nej rau nej tias, nej yog tus txiv tsev, nej tseem mus nyob rau qhov twg, nyob pem vaj pem tsev los ib yam nkaus, ho tseem mus pob zog rau nram tej nroog los neeg coob coob nplaum hmoob nplooj nplaum tsuag xwb na yom, hluas nkauj los tej hluas nkauj coob coob los yog poj laib coob coob na yom, ces muaj ntau ntau hom neeg, nej tawm nram nroog ces muaj ntau ntau hom neeg na yom, muaj yam hmab quav yeeb quav tshuaj li ub li no muaj ntau ntau yam lawm. Ho tej kev hluas nkauj kev poj laib rau ub rau no los muaj ntau ntau yam, ces yog tus leej twg mus ib txwm nws yeej coj tus ces mus tus ntawd yuav tus na yom, yog nws yuav zoo na. Ho yog tej tug mus thaum nyob nws kuj coj tus thiab, tab sis nws yog neeg xyov yog li cas thiab tsis paub piav thiab, hais tias puv puas no tsis puv puas no kuj tsis yog thiab, tej zaum nws yeej puv puas thiab, tiam sis yog nws mus ces nws pom ntau ntau yam kev lom zem ces nws tsis khoob khuab txog nws lub neej na yom. Ces nws tsis paub khoob khuab txog nws lub neej lawm na. Ces kuv rau nej tias nej mus qhov twg los tus paub los zoo, tus tsis tau paub nej nco ntsoov hais tias yus tus txiv neej ces ua li cas los tuav lus kom khov khov, ua li cas los coj kom tus tus xwb thiaj tsis kawj. Yus lub neej yuav puas thiab tsis puas los nyob ntawm yus ob sab tes, yus txoj hau kev, yus lub siab xav, yus qhov yus coj, yus lo lus yus hais. Yog ces nej nco ntsoov li ntawd. Tsis yog kuv hais tias cem nej, tsis yog kuv hais nej, tab sis kuv hais rau peb Hmoob hais tias peb Hmoob tsawg tsawg xwb ces nej mus li cas nej sib sib hlub, leej twg los ib yam nkaus peb Hmoob sib sib hlub, txawm nyob qhov twg los ib yam nkaus, nyob Nplog teb nyob Amelikas teb, tus txawj hais hais, tus tsis txawj hais los peb sawv daws leej twg paub los qhia thiab yom. Ces yog kawg yus qhia tsis tau los kawg tsis paub ua li cas, tiam sis kuv pom hais tias hom ntau ces mus pob zog li sij hawm tsis yog tau ob peb xyoos los no lawm ces kev khwv nyiaj ntau yam tuaj na, muaj ntau yam tuaj lawm ces muaj li cas los ua, ua li cas los yeej puav leej yog nyiaj. Ces peb Hmoob yog ib txwm niam txiv pwj txwm yug los ces yeej txom txom nyem, ces nej mus khwv nyiaj ho cov tseem nyob pem vaj pem tsev los ib yam nkaus. ua yam twg los nyias muaj nyias siab nyias ntsws nyias ua nyias xwb. Tiam sis nej nco ntsoov hais tias nej hwj xwm nej lub neej ces nej lo lus thiab nej txhais tes los yog nej lo lus na yom. Nej lub siab ntsws nej coj, nej coj kom zoo zoo. Poj niam ces ib tug siab muag muag na tsoom phooj ywg na, poj niam yog siab muag muag, yog nej ib nyuag ua ntau zog yog poj niam cem cem nej, hais nej, tiam sis yog ib tug txiv neej lawm thiab yuav txhob kub kub thiab, ho txhob txias txias thiab, kub tau nyog siv nyog thiab, thaum poj niam kub heev dhau yuav tau txias thiab, yus poj niam txias dhau yuav tau kub. Ib yam kuv hais yav tas los ua li no nej thiaj tau noj thiab, ho tsis yog tias nej txias li txias kuv tsis yog, tiam sis nej coj kom tus tub xwb. Poj niam txawm hais mus cas nej nyob nej qhov qub xwb, poj niam txawm hais li ub li no los yus tsis tau ua ces yus txhob nrog poj niam. Thov txim no tsoom phooj ywg, kuv xov tooj ua li cas kuv rov qab tham dua na yom. Tham txog qhov tas nej tus txiv tsev thiab nej tus txiv, yus yog tus txiv tsev ces yuav khov yog khov ntawm yus xwb ces nej nco ntsoov tias yus coj kom tus tus. Yog qhov twg ua muaj los kuj lees txim, es kuj hloov pauv yus tus kheej, yog qhov ua tsis tau muaj los kuj maj mam hais kom zoo zoo xwb thiaj yog lus thiaj tsis kawj na yom. Nej tsoom phooj ywg, nej mus nej nco ntsoov li ntawd, es yus lub neej thiaj tsis puas, me nyuam thiaj tsis ua ntsuag. Yus mus yus thiaj xav kom zoo, xav kom yus lub neej vam meej, es yus thiaj mus pob zog thiaj mus khwv nyiaj rau ub rau no, nyuaj los mus, sib los mus, hnyav los mus, txawm li cas los yus rau taub hau mus ces yeej ua kom tau xwb. Es mus kawg yus coj kom tus tus yus lub neej thiaj mus tau. Ho yog thaum koj coj tsis tus, koj mus tham hluas nkauj li ub li no, mus liam txob liam qhov ub qhov no ces thaum ntawd yus tus poj niam tsis ntseeg siab rau yus no yom, ces nws yuav tsis tuag siab rau yus khwv nyiaj khwv txiaj, ho yog yuav tsis hwm yus lub taub hau lawm, ces thaum ntawd yus lub neej yuav piam yuav puas, ces thiaj yus thiaj tau pom ntau tus los tso me nyuam ua ntsuag ciaj rau teb chaws qhov twg los ib yam nkaus, puas nyob qhov twg los puas leej muaj ib yam nkaus. Yus twb pom pom hauv xov xwm no yom, twb pom pom hauv xov xwm, twb pom pom qhov txhua txhua yam na ib tsoom phooj ywg. Los rau tsam no ces ib yam Nyab Laj hais công nghệ hiện đại na yom, dab tsi los muaj dab tsi los ntau, ces tus txawj siv ces siv zoo, tus txawj siv ces khwv siv nce tes na, yog tus tsis txawj siv ces siv tej nyuag xov tooj, ces mus lwm Facebook no, mus lwm TikTok no, mus lwm YouTube ces yuav mus ua rau yus lub neej yuav piam yuav puas. Ces nyob tsoom phooj ywg nco ntsoov hais tias yog yus lub neej yuav tsheej nyob tsis tsheej, ces nyob ntawm yus tus txiv neej, nyob ntawm yus tus txiv tsev yus txiav txim xwb. Yog yus ua zoo coj ces tej zaum, ua zoo coj ces txawm li cas los yeej tsis puas na. Yog nej tsis ua zoo coj ces nej ua dog ua dig ces poj niam yuav tsis ntseeg yus siab. Ces thaum ntawd yog poj niam mus deev hluas li ub li no, yog yus ntes tau ces yus ho tsis yuav thiab lauj. Thaum ntawd ces muab tshawb mus tshawb los mas yus li nrab mas kuj tias tim tus poj niam, tab sis xuam ntau ces cov tsis paub ces yeej tim yus tus txiv neej xwb tsoom phooj ywg na. Tiam sis nej los txog pem tej laus, tej laus pheej tias tim tus poj niam, tab sis yus yog txiv neej ib yam nkaus, lawv tsis zoo hais kom kawg kawg lus xwb. Yog hais kawg kawg lus ces tej zaum yeej tim yus nkaus txiv neej ntau xwb no. Yog txiv neej ua tsis khov ces poj niam yeej thiaj puas. Yog nej tus txiv neej coj ruaj ruaj, coj tus tus lo twg lo ntawd, hlub hlub poj niam, tsis hais lus siab poj niam li ub li no, tsis cem poj niam ub li no, ces kuv hais rau nej tias yeej tsis muaj tus poj niam yuav xub tim mus rhuav yus. Qhov ntawd yuav tsum muaj 90, tsuas muaj 1% xwb os, cov txiv neej ces yog 99%. Nej nco ntsoov li ntawd, ua li cas los yog yus tus txiv tsev yus khov lawm ces thiaj khov xwb, lub neej thiaj tsheej xwb. Nej mus khwv nyiaj khwv txiaj nej twb xav tias nej cia me nyuam nyob nrog niam nrog txiv nyob, nrog kwv nrog tij nyob ciaj zej zog zov. Nej hais li ntawd no yom, ho leej twg mus lawm yeej hais li ntawd tias yus mus lawm ces tsuas los txog yus tej me tub me nyuam tseem nyob xwb ces yog zoo kawg nkaus. Qhov yus mus nej puas paub, nej xav mus li cas nej cia me nyuam ua ntsuag cia li ntawd. Nej twb xav tias mus lawm ces kom zoo yom, thiaj cia me tub me nyuam ua ntsuag. Nyob tsis muaj niam tsis muaj txiv hlub, lwm hnub nej los nej mam los hlub xwb los yeej tsis ua cas. Qhov ntawd yog yus mus yus tseem nyob yus tseem ciaj ces yeej tsis ua li cas ne yom. Tiam sis muaj ntau ntau tus ces nws mus tsis txawj coj ces mus ces lub neej piam ces me tub me nyuam ces cia li ua ntsuag txij hnub yus mus no yom tsoom phooj ywg. Nej nco ntsoov li ntawd, yus mus los nco ntsoov hais tias kuv twb xav xav kom kuv zoo, kuv tuaj khwv nyiaj ces khwv kom kuv nce tes, khwv kom kuv tau nrog luag zoo thiab. Ho tseem yus tus txiv pais cia poj niam nyob los mus ces yuav khwv kom kawg nkaus yus lub zog, kom laib nyiaj laib txiaj, laib npib puav, tsis laib ntau kuj laib tsawg, hwj xwm yus lub neej. Txawm yus muaj mob muaj nkeeg, muaj kev nyuaj siab, ces thiaj mus khwv nyiaj tag mus li ntawd. Tiam sis ib co mus ces kuj tsis txawj coj thiab ces tub neej thiaj piam tag, muaj ntau tus puas no tsoom phooj ywg. Tsis yog kuv lam hais xwb os. Kuv yeej hnov muaj deb muaj ze los muaj, nyob hauv yus zej yus zos los muaj, ntawm luag tej luag zos los yeej muaj. Ho peb Hmoob ces yeej tsis txawj coj ces yeej puas ntau ntau tsav ntau yam. Ces nej nco ntsoov li ntawd peb tsoom kwv tij, peb tsoom phooj ywg los peb tsoom txiv tsev na yom. Ces nej nco ntsoov tias yus lub neej yuav khov thiab tsis khov, ruaj khov, yuav ruaj thiab tsis ruaj ces ruaj ntawm yus tus txiv tsev ua ntej xwb, nej nco ntsoov li ntawd. Ho qhov thib ob no ces kuv muab tham rau nej ib tsoom niam tsev los ib tsoom nkauj muam na yom. Kuv hais rau nej tias nej mus pob zog yom, nej tus txiv tsev tseem ua dog ua dig los yog nej hwj xwm kom kawg nej lub peev xwm, nej txhob hais tias kuv tus txiv tsev ua dog ua dig ces kuv mus tham hluas nkauj li ub li no ces kuv mus tham hluas nraug li ub li no, ua no tsis yog. Nej ua li no ces nej tus txiv neej mus tham ces nej hais tsis tau txog twg, nej tus txiv neej lawv hais tas, yog nej tus txiv hais tas nej tus txiv yeej hlub nej na. Ho nej poj niam nej mus no ces nej mus sim rau fav siab. Ces yog nej mus li no ces kuv hais rau nej tias peb txhua tus txiv neej nyob ntiaj teb no thaum tsis tau yuav yus na yom, ces yeej hais zoo zoo xwb. Yeej tsis muaj tus yus tus txiv kiag los thaum tsis tau yuav yus puas tau hais phem rau nej, nej thiaj mus yuav. Thaum tsis tau yuav nej, nej hais ncaj qha tias kuv yuav koj lawm ces tsam ib hnub hauv peb diav dej xwb los kuv yeej nrog koj nyob, lub nyob lub me nyuam tsev, lub kaus lub cooj qaib los txaus ob leeg nyob ces kuv yeej nrog koj nyob, yeej hlub koj mas kom txog hnub kawg. Tiam sis kawg mus tus txiv mus tsis tau los yeej tsis ua li cas. Tus txiv coj tsis hwj xwm tsis tus los yuav tau yus ib tug niam tsev, yuav yus paub lawm yuav coj kom tus thiaj tsis kawg. Tseem tus txiv mus ua ub li no, mus tham hluas nkauj li ub li no los yog yus coj kom tus. Yus coj kom tus nws yeej mus tsis tau, ib tsoom phooj ywg, ib tsoom nkauj muam, nws yeej mus tsis tau li. Kuv cov txiv neej ces mus tsis tau, kuv paub tag thiab no. Rau qhov tias nej mus tus txiv nws mus tham hluas nkauj tab sis mus txog thaum kawg yeej kawg rov qab los khaws poj qaib ua zes ib yam peb Hmoob hais xwb. Nej siab loj loj thiab nej txhob siab me thiab. Yog nej tsis xav kom txaus txaus nej mus ua, yog nej tseem mus tham hluas nraug li ub no nej tus txiv pom ces tej nej tus txiv yeej tsis yuav nej tsoom phooj ywg. Nej tus txiv yeej tsis yuav nej no yom. Nej tus txiv yeej tsis yuav nej, nej nco ntsoov hais tias ua li cas mas kom yus tus poj, yus yog ib tug niam tsev lawm ces yus coj kom tus tus thiab ib tsoom. Yus tus txiv tseem ua dog ua dig, nej nco ntsoov nej tus poj niam ces nej ib nyuag ua txhaum xwb ces yeej tsis muaj ib tug tsa nej cai thiab tsoom phooj ywg, lawv tsoom nkauj muam yom, lawv tsoom niam tsev. Yeej tsis muaj ib tug, yeej tsis muaj ib tug yuav tsa yus txoj cai li na. Tseem yus niam yus txiv kiag yus ua txhaum yeej tsis muaj ib tug tsa yus txoj cai. Ces nej nco ntsoov hais tias txiv neej ces txiv neej tuav cai, ho poj niam ces poj niam tsis tuav cai na. Poj niam ces tsis tuav cai, ces yog nej txhob ua txhaum, nej ua txhaum nej tus txiv kuv tsis yuav nws ces nws muaj ib teg qhov hais nej yuav txuas yus lub neej. Ces nej nco ntsoov tias tus txiv ua li cas los nco ntsoov tias tshuav me tub me nyuam nyob pem vaj pem tsev, nyob rau yus nyob pem vaj pem tsev los nco ntsoov tias tshuav me tub me nyuam, yus pom luag tej me tub me nyuam nyob hauv huab cua xwb na yom, nyob saum huab saum cua xwb, sib nrauj sib tso me nyuam ciab muag ntsees. Es twb pab hlub kawg nkaus yom, yus twb pab hlub lawv cov kawg nkaus, ua cas yus cov yus tsis hlub thiab, yus muab tso tseg yus mus yuav tus txiv tshiab li ub li no. Thaum luag lam xav hlub koj ces kuj ib yam nkaus xwb, tiam sis yog luag tsis hlub koj ces tseem heev tshaj koj tus txiv qub. Nej nco ntsoov tias dab tsi yog li ntawd. Kuv twb nco tias peb Hmoob tshuav ib txoj lus hais tias txhua txhua yam ces niam nkauj txhav qaib thiaj zoo xwb, txiv nraug txhav noog thiaj zoo xwb. Yog nej mus tom ntej ces nej txhais ib ruam tom ntej ces leej twg los ib yam nkaus na. Li muaj ib lo lus hais yus, tsis hais tus txiv tsis hais tus niam, ces tus niam mus ib ruam ces tus txiv hais tus niam na. Tus niam mus, tus txiv mus ib ruam ces tus niam niaj hnub muaj lo lus ntawd los tsuav ces nej no muaj lus, ces nej lub neej mus nyob haj yam tsis kaj siab. Ho nej tus txiv ces nws tseem ua li cas nej yog nej hwj xwm tau nej tus ces nws hnub nws rov qab kawg nrog nej nyob xwb, nws yeej mus tsis tau mus tsis kawg. Thaum nws hluas ces nws ua rau nej ces nws mus tau na, tiam sis nws muaj hnub nyoog ces nws yeej ua tsis tau txog twg lawm, yeej kawg rov qab los hlub nej hlub me tub me nyuam xwb, yeej kawg rov qab nrog nej nyob xwb. Ces nej nco ntsoov tias tus txiv tsis tus los yus coj tus thiab na. Ib tug tus los ib tug tsis tus, ib tug tus ces ib tug tsis tus los thiaj mus tau. Ho ob tug ob leeg tus los haj yam zoo thiab tsoom phooj ywg. Kuv los ntsib nej tham ua dog ua dig xwb nej lam mloog, nyiam kuv tham los sau ntaub sau ntawv kuv mam tuaj rau kuv, kuv mam tham rau peb sawv daws mloog ua kev kawm los ua kev lom zem tsoom phooj ywg.